Ishvana khiwuivang eina iwui laa sānida kathākhala? Prohona ot sākhavai leiya da, ana pākhuilu da chihokharāna. Cho, cho. Iwui darkarliva Prohowui darkarna mataimeiya. Anina chi Jishuli khuiungmi, kala kathānao chi Prohowui mangāli khuiungda Anina kathā chi Jishuwuili khuiungmi, kala kathā chi Jishuna Jerusalemli mayarong eina latrākhavai, shichinkhavai khangarān atam chitharan, athumwui kachon hammihailaga Jishuli katong ngasaka. Jishu Khristana kathā tungli tongzat mamanlaga mibingna athumwui kachon shongfali hammizata. Chithāda Olive kaphungwui eina Jishu Khristana awui sākhangathabing langmeida ali thikashura mathang mathang chungsang mamanda shongfali athumwui kashan kachon hammiya, langmeida thingnāla reotekda hammilaga shongfa chi zat mamanda Jishuna Jerusalem vāshungnanai Olive wui kaphung atun katā chitharan, athi shurkazata mi chungsang mamana, kala athumna panglāk eina vaoda Vareli masot chigatda hānga. Chingrihairanu. Hosanna. Chithāda Jishu Khrista maholāk eina ali athi shurkazata mi kachiva langmeida samkaphang kachivana athumwui kachon hammida Varivarāwui mingli, Prohowui mingli kharā awungali kula mahairanu, Davidwui naomayarali Hosanna, kazingramli chingrihairanu, chuimeikap kachili Hosanna, chui khamataiyali tekmateiranu da mi kachivana masot chigatlaga Jerusalemli ungzanga. Aja zimiksho hi Jerusalem mangli maningla, iphalilila, ithumwui moreiwui eina ngatangkhui khami Jishu Khrista mayarong eina rāzanghaira kaji phaninglaga, iwui manglā nawui manglā wuklung ning eina Kasā Akhava Varivarāli, ili arui nana huimilu, ili arui nana ngatangkhuimilu da khangahāna atam ngasākhavai sāsa. Ara chān ngareo hiwui tungli ithumli Varivarana khiwui vang eina zimiksho hi Varivarana ithumli ngarānmikhala kaji Bible text eina naongarābingna pāchitheira. Ara atam hi naongarābingli midalei. Shakla 18, Kizang 21 eina chilaga 29 eina tete. Nali ngahānkāmida iwui khami ngasākahaiwui vang nali ningshi. Shim kasābingna khalamkahai lunggui chi achikunwui akhoka pākta ngasāhaira. I Prohona kasāna, ithumwui mikyanli matakhak hai. Prohona sāmikahai zimiksho chi achina, ithumna chili ringphāda mathānsa. O Proho, ithumli kanmikhavai ithumna nali poli. O Proho, ithumna nali poli. Ithumli maikhayā milu. Prohowui mingli kharā mi sokhami ngasāranu. Ithumna Prohowui shim eina nathumli somi. Proho hi Varivarana, kala ana ithumli kahor mihaira. Hangkhutwui angachee pam mashungda, ringkaphāwui singkhang singlaga, na iwui Varena, kala ina nali ningkashi mira, na iwui Varena, ina nali sochikatra. O Proholi ningkashi milu, kaja a kaphā ana, kaja awui mangachei leikashi katam mapaimana. Lāmashing 118, Kizang 21 eina chilaga 29 eina tangda, i kharingwui na. Yarui saikorana ara nganingkālaga. Yarui saikorana ara nganingkālaga. Kachichāna singda khaleiya khananei. Ina Davidwui naomayarali jiakha, Hosanna da ithum paosei. Chuimeikap kachili jiakha, Hosanna da ithum paosei. Raowui mingli. Cho, ready? Davidwui naomayarali. Hosanna! Chuimeikap kachili. Hosanna! Davidwui naomayarali. Hosanna! Chuimeikap kachili. Hosanna! Davidwui naomayarali. Hosanna! Chuimeikap kachili. Hosanna! Saikorana pammisei. Shalak kahaiya Sunday School Department wui chānmireo chi hina khangazan ngangsairai. Theikakhui, shākakhui, saikorali Varivarawui sokhami ngasāranu.